Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñra zettót maiyot uggúa koborstánot loi zaiyóre hoódde dofon gorá diba, ene bum bum zoldi gorí hoódde aái no zaiyógoi. Yían mazé ekkána gorí hoódde thóro, tuáñr báiyolla hoódde dua goró, estegfar goró, táki hoódde híbar Munkir Nokiror sualor juwab mazé hoódde asan ó fán. Dhan dhan hoódde aái no zaiyógoi. Ekkána gorí tíyaiyóre tuáñrar báiyolla koborstánot dofon goráiyo de murda híballa tuáñra hoódde ekkána gorí tíyaiyóre híbar guná hátá maf goríbolla estegfar foró, híballa dua goró, Munkir Nokiror sualor mazé sabet kodomor sáñte sóhi gorí rasa íbaye juwab di faribólla hoódde híballa dua goró. Keén cúndor hotá. Allahu Akbar. Añára miçi dháli di félaiyi, fouran aigiyói. Fúno, Huzur sallallahu alaihi wasallame hoódde, عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت. Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu tañí rewayat gorédde, hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adote mubaraka accíl de ki, hoódde zettót mazé honó uggúa maiyotoré hoódde dofon goríyoré azur ói zaibogói, hoódde وقف عليه, hobor íbar dhákot ekkána gorí hoódde thóri táito, tíyai táito, tíyaiyóre ki goittó? فقال: استغفروا, hoódde tuáñra bekkúne hoódde tuáñrar báiyolla magferot tolob goró, estegfar goró. لأخيكم, tuáñrar báiyolla. واسألوا له بالتثبيت, hoódde híbattí sual ókkol gorá zar, mane, tóile íba tuáñrar báiyottí dase sual ókkol gorá zar, sual juwab ókkol gorá zar, éçe sabet kodom tái faribólla. فإنه الآن يسأل, hoódde ehón tuáñrar báiyottí miçi tiçi zettót dháli di félaiba, Munkir Nokir aái foóñsibó goi, maiyotoré tulí bográibo, baade dase sual juwab ókkol goríbo. Hoódde etolla miçi dhálim dimotor aái no zaiyógoi, híballa toba, estegfar goró, híballa dua ókkol mago. Tóile híbaye dase Munkir Nokiror sualor mazé sabet kodom tái fare fán, Munkir Nokiror sualor juwab di fare fán. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keén cúndor hotá. Tóile hádis íbar thík dase añárar motolob neelai faridde hondilla. Tuñí tuáñr egana gucthí, tuáñr fuzzíyain nekkar dindar banai diyó de óile, tóile tuáñi miçi diyóre hoborstánor mazé miçi dháli diba de tuáñlla tará tíyaiyóre dua gorí faribó, estegfar gorí faribó, magferot gorí faribó. Tuáñr koboror mazé sualor juwab asan óibolla. Tóile din no cíko tuñí. Sirif duniya, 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 duniya gorí duniyar mazé bekkúnor mazé dase taitel fas goijjé. Mastar digiri loiyé, MBBS fas óiye, baade dase digiri uggúar uore uggúa, daktor boinné, mane ukil boinné, cíni boinné, zedún dase taitel ókkol asé bekkún hámai félaiyé. Lekin fua íbattí endilla taitel bari giyói de 5 minit foijjonto íbattí cómo, cúna tibari kimot. Kiyólla gormentor ofisar boinné, yáto gormentor hamor dase boro boinné, yáto ze honó ekkán boro uhudar dase, íte dase boro boinné, ítattí 5 minit, 10 minit thaim inot dase cúna de híra dilla kimot. Tóile íte hoborstánot aiyóre dase ítattí hétun tíyaiyóre estegfar foribólla, dua magibólla tattí thaim no táibo. Oh, are mama. Allar Rosule keén hotá hoiyé fán lage de hone. Tóile baf óileyo, ma óileyo, hoborstánot dofon gorí fouran gari solaiyóre tui zaga foribó. Kiyólla ítattí uçé manúic ókkol tar fisé boi táikke, talla boi táikke, tar muhtaj manúic ókkol. Íte ettór levelor uñsolor muhtaj manúic ói giyé dua. Ítattí eçé hoborstánot 2 minit boi táibolla akku thaim nai ítattí. Tóile ela íte tuáñlla sura Fatiha foriyóre, estegfar foriyóre tuáñlla dua foóñsai faronné? Tuáñr sualor juwab asan óibolla tuáñre íte modot gorí faronné? Ze fuaré tuñí matár gam